אונז האלטן דא דף קכ ה, actually אונז האבן קכ ו עמוד א' די ערשטע ווערטער, מ'האט געסטאפט אינמיטן א statement נעכטן, די גמרא מאכט א סיכום אין די הלכות וואס האבן געזען ביז יעצט, so די לעצטע לעצטע פאר טעג זענען מיר אונז busy מיט די סוגיא פון א בכור, יעדער איינער ווייסט א בכור איז נוטל פי שניים, ס'איז א מצוה אין די תורה אז מ'געבט די חלוקת הירושה געבט מען פאר א בכור פי שניים, וואס מיינט פי שניים? דאס האט מען אויך discussed אפאר טעג צוריק, פי שניים האט די גמרא געזאגט ס'קען מיינען האלב פון אלע נכסים, ס'קען מיינען מ'איז געבליבן אז ס'איז נאך א חלק, יא ס'איז כאילו איז דא נאך א ברודער, דאס איז פי שניים און דאס באקומט די בכור. יעצט, א בכור איז נישט נוטל בראוי כבמוחזק, די שאלה איז געווען וואס הייסט ראוי וואס הייסט מוחזק, איז איז דאס דא געוויסע רווחים וואס מ'האט געזען ס'איז מחלוקת רבי און די חכמים אויב זיי זענען ראוי אדער מוחזק, דאס איז שבח ששיבחו נכסים. נאכדעם איז געווען זאכן וואס זענען ביידע זענען מודה אז מודה אז דא געוויסע זאכן וואס דער טאטע האט נישט גע own ט וואס הייסט יא מוחזק, למשל דקלא ואלם ערב אסרק סרטון, נאכדעם איז געווען זאכן וואס כולי עלמא מודה הייסט ראוי, למשל רווחים וואס דורך ארבעט פון די קינדער, יא יתומים האבן געירש'ט א ירושה זיי האבן עס משביח געווען, יא זיי האבן עס invested, אויב די יתומים זענען משביח זיי invest ן זייער טאטע'ס געלט איז כולי עלמא מודה אז דער בכור גייט נישט נעמען פי שניים פון די רווחים. ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת, רבי ורבנן וואס איז מיט א loan, ס'איז א מחלוקת בעצם שמואל מיט די ישיבה אין ארץ ישראל, דאס איז געווען די נעכטיגע דף, וואס איז מיט א מלווה, א מלווה בשטר, און די ריבית שבו, צי דאס איז ראוי אדער מוחזק, דאס איז געווען נעכטן. איז די גמרא געמאכט א סיכום, און מען קען אפילו אנהייבן פון דארט, אמר רב פפא, פיר שורות פון אונטן, הלכתא אין הבעלים נוטל בראוי כבמוחזק, ואין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, ואין הבכור נוטל פי שניים במלווה, בין שגבה קרקע בין שגבה מעות. גארנישט. ובמלווה שעמו פלגא. so דאס מיינט אזוי, מלווה שעמו מיינט, so אונז האבן יעצט געזאגט אז א בכור איז נישט נוטל פי שניים פון אויב די יתומים זענען גובה, ס'איז דא א outstanding loan, וואס די טאטע האט איבערגעלאזט, מענטשן זענען אים שולדיג, איינער איז אים שולדיג טויזנט דאלער, so מ'איז אים שולדיג טויזנט דאלער בשטר, איז מ'גייט יעצט collect ן די loan, די בכור נעמט נישט פון דעם, ס'איז דא דריי ברידערס, אויב איז דא צוויי ברידערס I'm sorry, נעמט יעדער 500 דאלער, און alternatively יא, לויט רבי למשל, וואלט די בכור גענומען 666, און די אנדערע ברידער וואלט גענומען 333, דאס איז די, און די איבעריגע דאלער געבט מען פאר צדקה, whatever, די איבעריגע penny, איז די מנהג אזוי, די. by the way ס'איז נישט אמת, כ'מאך סתם א joke. ס'איז נישטא קיין איבעריגע penny ווייל מ'געט six sixty six point six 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 ביז נישט דא קיין דאס. אבער כמובן דאס וואלט מען ווען געטון ווען מ'נעמט פי שניים. אויב מ'נעמט נישט פי שניים איז 500 500. וואס איז אבער אויב ס'איז דא צוויי ברידערס, פשוט ווייל איך בין שלעכט אין math, עכט וואלט מען געדארפט טראכטן אויב ס'איז דא מער ווי צוויי ברידערס, אבער לאמיר גיין מיט ס'איז דא צוויי ברידערס, אבער די וואס די outstanding loan קומט פון די בכור אליין, meaning די בכור האט פארבארגט פאר זיין, האט געבארגט פון זיין טאטע געלט, okay? so יעצט איז אזוי, obviously די בכור דארף נישט צוריק צאלן זיין 500 דאלער, דאס איז נישט קיין שאלה, די שאלה איז אבער צו ער דארף יעצט צאלן פאר די אנדערע ווי די 500 דאלער, אדער ער דארף אים צאלן 333, יעצט פארוואס וואלט עס געווען אנדערש ווי יעדע ווי יעדע loan, און דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, עס וואלט געווען אנדערש ווייל איך זאג אזוי, וואס איז די צד וואס אונז האבן געהאט אין די גמרא נעכטן אז לויט רבי, I'm sorry, לויט די חכמים וואס זאגן אז א בכור אז א אז א בכור נעמט נישט פי שניים פון פון any זאך וואס שבחי נכסים, meaning any וואס אונז האבן גערופן auto pilot investment, איז די חכמים האלטן אז מען נעמט נישט. די גמרא זאגט מיט דעם אלעם איז געווען א צד אז פון א loan זאל מען יא נעמען. פארוואס? ווייל ס'איז דא א קאנצעפט פון מלווה כל העומד לגבות כגובה דמי. דאס מיינט אז אויב ס'איז דא א outstanding א loan, איז וואס ס'געשעט איז אזוי, ס'קומט מיט א lien, און ווען איך פארבארג דיך געלט, איז דו און דו געסט מיך אין exchange אין דיין הויז א שעבוד פון די amount פון די loan, right? מאכט sense? יעצט, נארמאל, די שעבוד איז נישט גענוג אז ס'זאל הייסן מוחזק. meaning, דאס מיינט נישט וועגן דעם אז איך בין יעצט מוחזק אין הונדערט טויזנט דאלער. ס'מיינט אז איך האב א lien אין דיין הויז הונדערט טויזנט דאלער, אבער ס'מיינט נישט אז ווען די טאטע איז געשטארבן האט ער actually געהאט הונדערט טויזנט דאלער ביי יענעם אינדערהיים, ווייל אויב יא וואלט די בכור גענומען פי שניים און אונז פסק'ענען אז אז נישט. נאר וואס, ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז דער בכור, היות ער ווייסט אז ער האט דא potential פי שניים, ממילא ווען ער גיבט פאר זיין טאטע א lien אין די אין זיין אייגענע property ווען ער האט פארבארגט פאר זיין טאטע, איז ער גיבט עס איבער פאר זיין טאטע אינגאנצן. meaning, היות ער פארשטייט אז ער האט דא potential. א lot to gain, איז וועגן דעם ווען ער געבט איבער, א נארמאלע מענטש געבט איבער זיין lien איז עס ראוי, אבער ווען א בכור געבט איבער א lien וואלט איך געוואלט מיינען איז דא אפשר א צד, און די גמרא ווייסט נישט, די גמרא האט א ערנסטע צד אין דעם, אז אז ווען די בכור בארגט געלט פון זיין טאטע איז ער משעבד ביי אים אינדערהיים, זיין real estate איז ער משעבד אויף די טאטע שטערקער ווי א נארמאלע מענטש משעבד, ווייל ער ווייסט אז ער האט potentially אסאך צו gain ען אויב די טאטע איז מוחזק אין זיין property, איז וועגן דעם וואלט געווען א צד אז ער זאל יא נעמען פי שניים, זאגט מיר איך ווייס נישט, א גוטע שאלה. וואס טוט מען ווען ס'איז א גוטע שאלה וואס מ'קען נישט מכריע זיין? פלגא איז ממון המוטל בספק חולקים. so דאס איז די גמרא, דאס מיינט מלוה שעמה פלגא, דאס זענען די דריי ווערטער וואס די טאפ פון עמוד. אזוי, א נארמאלע loan, א בכור נעמט נישט פי שניים, meaning ווען איינער, ווען ראובן איז שולדיג פאר די טאטע געלט, און ראובן האט צוריק געצאלט די טאטע בין מעות בין קרקע, נישט קיין נפקא מינה, איז די בכור נעמט נישט קיין פי שניים ווייל די טאטע איז נישט געווען מוחזק אין דעם בשעת ער איז געשטארבן. אבער ווען די בכור אליין איז שולדיג פאר די טאטע געלט און ער צאלט צוריק, איז דא א צד פון זאגן אז בשעת די אז בשעת ער האט פארבארגט ער האט געבארגט פון די טאטע געלט, היות ער האט געוואוסט ער האט דא אסאך צו gain ען האט ער משעבד געווען זיינע נכסים אויף א מורא'דיגע שטארקע אופן to the extent אז די טאטע איז געווען מוחזק אין דעם. די גמרא זאגט איך ווייס נישט, קען זיין טאקע, און אבער קען זיין אז נישט, און וואס טוט מען? חולקים, אין אנדערע ווערטער גייט מען צוטיילן three thirty three און האלב, וואס איז יענץ, שנעל, איינער העלף מיך ארויס, האלב פון three thirty three איז, okay, so ס'איז one seventy עפעס מסתם, וואס? נאכאמאל, one seventy, ניין ס'איז one sixty עפעס מסתם. איך זאל מיך נישט מאכן, טויש מיך נישט מיין מעשה יעצט. אבער דו גייסט מיך טוישן מיין מעשה, קענסט מיך נישט טוישן, מ'האלט אינמיטן א מעשה שוין. דא מוז invest ן אין די מעשה. כ'קען נישט? איך וויל וויסן האלב פון three thirty three. One sixty six point, one sixty six point five. So וואס מ'גייט דא טון איז, אז מ'גייט נעמען די די ניין, I'm sorry, איך האב געמאכט א טעות. מ'גייט נעמען 500, מ'גייט נעמען 500, again, וואס איז געווען אונזער מעשה? א טאטע איז געשטארבן, די עלטסטע ברודער איז שולדיג פאר די טאטע טויזנט דאלער. יעצט, so, ווען איינער אנדערש איז שולדיג פאר די טאטע טויזנט דאלער און ער צאלט צוריק, גיבט מען 500 דאלער פאר די בכור, 500 דאלער פאר די אנדערע ברודער, נישטא קיין פי שניים, דאס האבן מיר יעצט established. וואס טוט מען ווען די בכור, אונז האבן דאך א שאלה אפשר די בכור האט משעבד געווען זיינע נכסים בעסער און ממילא זאל זיין אנדערש, איז דעמאלטס גייט מען נעמען די פינף די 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 ניין מען גייט נעמען די two fifty מען גייט נעמען די חילוק, איין מינוט, מען גייט ניין מען גייט נעמען די חילוק, פשט אזוי, three thirty three דארף ער זיכער יענעם צאלן, דאס איז נישט קיין שאלה, right? ניין! ניין ניין אין אין די best case scenario פאר די בכור וואלט יענער באקומען three thirty three יענער six sixty six. Okay? וואס איז די מחלוקת דא? אויף וועלכע part? די מחלוקת דא איז אויף די difference צווישן די three thirty three און די five hundred. Right? דארט איז די מחלוקת. איז די בכור שולדיג יענע amount פון געלט אדער איז ער נישט שולדיג פאר די אנדערע ברודער? יענע חלק, וויפיל איז די difference פון three thirty three to five hundred? Five hundred minus three thirty three איז וויפיל? One six one sixty one sixty six, איך בין נישט משוגע, one sixty six איז, הא? One sixty seven, right, one sixty seven, יענץ גייט מען צוטיילן אין האלב. ווי קען זיין? איין מינוט, טראכט פאר דו קוקסט אריין. ווי קען זיין? וואס איז די ממון המוטל בספק? נאכאמאל, ס'איז זיכער ער באקומט 500, די בכור, דאס איז נישט קיין שאלה, ווייל בעצם ביידע ברידערס דארפן באקומען 500, ס'איז fifty fifty, so די בכור באקומט 500, ס'איז זיכער די אנדערע ברודער באקומט three thirty three, דאס איז נישט קיין ממון המוטל בספק. די ממון המוטל בספק דא איז די one sixty seven וואס די בכור וויל נעמען אלס פי שניים, די בכור וויל נעמען three thirty, די בכור וויל נעמען three thirty three אלס פי שניים. דו ווילסט ווייטער גיין מיט דיין מעשה? חלק הבכורה דא. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איך פארשטיי, איך בין נאר מסופק צו איך בין מסופק צו איך בין געגאנגען wrong. זאג איך ניין, הונדערט פופציג, הונדערט פופציג, הונדערט פופציג. און די אנדערע 150 וואס איז די חלק הבכורה צוטיילט מען צווישן די דריי ברידערס, פופציג פופציג פופציג. דאס מיינט אז די בכור באקומט 200. נאכאמאל, דיין מעשה קען זיין א simpler, אבער איך בין שוין צו invested אין מיין מעשה, און איך מיין וואס איך זאג איז אמת anyway. און דאס איז אז דערמאנסט מיך randomly, okay, נישט יעצט, נישט אריין גיין צו. Okay, איין מינוט. פיין. איז מען נעמט די חלק הבכורה, און וואס דאס איז די ממון המוטל בספק, און מען צעטיילט עס, און דאס גייט די בכור באקומען, גייט גייט די בכור באקומען האלב און די אנדערע ברודער גייט באקומען האלב. יא, גיימער. פיין. חלק הבכורה, פון די חלק הבכורה נעמט ער האלב, דאס מיינט מיין מעשה איז 150 נעמט ער 75, און אנדערע 75. Exactly. So, לאמיר צוריק גיין צו מיין מעשה, יעצט א געשי לאט מיך, איז מ'גייט צוריק גיין צו מיין מעשה, און דארט איז אז אז די די בכור איז געווען שולדיג פאר די טאטע טויזנט דאלער, ער צאלט צוריק, so פארשטייט זיך זיך דארף ער נישט צוריק צאלן, so 500 דאלער דארף ער נישט צאלן ווייל ער איז fifty fifty, 500 דאלער דארף ער נישט צוריק צאלן, ער טענה'ט אז חוץ פון די פון די 500 קומט אים נאך 167, יא, חלק בכורה. יא, ווייל די אנדערע גייט באקומען א דריטל. מען נעמט די 167 מען ציילט אין האלב, און יא, פיין. גייען מיר ווייטער, זאגט די הייליגע גמרא. אמר רב הונא אמר רב, אמר רב הונא אמר רב אסי. מען הייבט אן א נייע זאך. רבותי focus ן. אמר רב הונא אמר רב אסי, דאס אלץ געווען מסביר זיין די ערשטע דריי ווערטער אין די בלאט. אמר רב הונא אמר רב אסי בכור שמוכר מוכר. So, אונז האבן נעכטן געזען, און מען האט שוין געזען פאר נעכטן, אז א בכור נעמט נאר בראוי, נעמט נאר במוחזק, נישט בראוי. יעצט, וואס איז אויב די טאטע האט געלאזט טויזנט דאלער בירושה? יעצט זענען געקומען די ברידערס, די ברידערס האבן געזאגט, ווייסט, לאמיר זיך נישט צעטיילן, לאמיר פאר זיך צעטיילן, מען מאכט מער געלט אזוי, לאמיר invest ן מער געלט, א גרעסערע pool פון money, וואס וועט מען טון מיט די ריווח? מען וועט זיך צעטיילן יעדער איינער, נעמען א equal דאס מיט די ריווח. יעצט, עס לוינט זיך פאר יעדעם איינעם חוץ פאר די בכור, ווייל די בכור, ער גייט נישט באקומען פי שניים פון די רווחים. ווייל מ'האט זיך נישט, מ'האט זיך נאכנישט צעטיילט. Meaning אזוי, אויב מ'צעטיילט זיך, און יעצט איז ער האט באקומען א חלק בכורה, איז יעצט זיין חלק גייט מאכן מער געלט. אבער פאר מ'האט זיך צעטיילט, איז נאכנישט דא קיין זיין חלק מיט מיין חלק, און דעמאלט נאכדעם גייט מען זיך צעטיילן, גייט מען גייט מען קוקן אזוי, דו באקומסט פי שניים פון טויזנט דאלער, ווייל דאס איז די טאטע איבערגעלאזט, און די אנדערע טויזנט דאלער דארט באקומסטו נישט קיין פי שניים, ווייל דאס איז די טאטע נישט איבערגעלאזט, דאס איז אונזער געלט, און דאס באקומען אונז אלע equally, right? אז פאר אים לוינט זיך נישט די ביזנעס. והנה בכור שמוכר, אויב ער איז מוכר פאר דעם, זאגט ער רבותי, איך לאז ענק נישט invest ן די געלט ווייל איך וויל מיין פי שניים פאר דעם, meaning, נאך מיך איך invest ן, איך האב מאכן געלט פון, right, איך מאכן מיין S&P, איך מאכן מיין 10% א יאר, גיי איך מאכן פון מיין פי שניים. אנשטאטס דעם וואס ענק זאלן נעמען די גאנצע געלט און נאכדעם פון די רווחים גיי איך נאר נעמען איין חלק. So, ער איז מוכר. זיי פאלגן אים נישט. מען האט invested די געלט anyway. ער פארלירט נישט זיין פי שניים, זיי האבן נישט געהאט קיין רעכט עס צו טון אן זיין רשות. איז בכור שמוכר מוכר, ער האט מוכר געווען, עס קומט אים פי שניים פון די רווחים וואס זיי גייען invest ן. אמר רבה מסתבר טעמא דרב אסי, ס'איז נישט אזוי פשוט, פארוואס? דאס קענסטו נאר זאגן בענבים ובצרים זיתים ומוסקים, אבל דורכים לא, ורב יוסף אמר אפילו דורכים. זאג מיר דורכים מעיקרא אין והשתא חמרא. So, פשוט געליינט די שיר ווייל דאס איז מסביר די גאנצע גמרא. So, און וואס ער זאגט איז אזוי, איך בין מסכים, איך sympathize מיט די בכור, אבער ס'איז דא א פראבלעם מיט דעם. די פראבלעם איז אזוי, ווען, וואס איז דא געשען? ס'איז געשען אזוי, די טאטע האט איבערגעלאזט טויזנט דאלער, טויזנט דאלער, צוויי ברידערס, לאמיר זאגן, צוויי ברידערס, ער וויל, ער וויל זיין six sixty six, די בכור, ווייל ער באקומט פי שניים, די אנדערע באקומט three thirty three. יעצט, די אנדערע ברודער זאגט, איך מיך אויס, איך גיי invest ן די גאנצע געלט, טויזנט דאלער גיי עס invest ן, און מיר גייען מאכן געלט, מיר גייען מאכן 10% א יאר. די בכור זאגט, איך וויל נישט, ווייל ווייל פון די 10% גיי האב איך נישט קיין פי שניים, so ענדערש געב מיך מיין six sixty six, איך גיי עס invest ן. מען האט אים נישט געפאלגט, מען האט עס געטון anyway, איז דעמאלטס זאגט די גמרא'ס initial statement איז אז די בכור נעמט פי שניים anyway. זאגט די גמרא, ס'איז אבער דא א פראבלעם מיט דעם, דאס קענסטו נאר זאגן אין עפעס וואס איז נישט דא אין דעם קיין שינוי, למשל, די טאטע איבערגעלאזט טרויבן אויף וואס איז נאך connected, וואס איז נאך הענגט נאך אויפן בוים, איז דעמאלטס מ'איז געגאנגען אראפנעמען, נישט דא קיין שינוי מהותי אין די טרויבן, right? So לאמיר זאגן טרויבן וואס זענען connected צו די בוים זענען ווערט הונדערט דאלער, טרויבן אין א basket איז ווערט הונדערט פופציג דאלער. איז דאס קען איך זאגן okay האסט אים נישט געפאלגט ווייל ווייל ס'איז שוין נישט, מ'האט שוין געטון ארבעט אין דעם, right? So ס'איז ווערט מער, מ'קען עס actually יעצט גיין פארקויפן אין די store. So דארט איז נישט דא קיין שינוי אין די טרויבן, און ממילא קענסטו זאגן אז ס'איז די בכור'ס טרויבן, ס'איז די בכור'ס טרויבן פארדעם. meaning די חלק הבכורה האט ער פארדעם, און דו האסט געפאטשקעט מיט זיין חלק הבכורה, איז האט ער באקומען די רווחים. אבער לאמיר זאגן זיי האבן גענומען, זיי האבן געהאט טרויבן, און זיי זענען געגאנגען פרעסן יעצט, און יעצט איז דא וויין, זאגט די גמרא אפילו איך וויל זייער שטארק געבן פאר די בכור פי שניים, at end day איך קען נישט, ווייל ס'איז נישט זיינס. ווייל אפילו א גנב וואלט געקומען, פארגעסן די ברידער, ס'וואלט געקומען דא א גנב, און ער וואלט גע'גנב'עט זיין טרויבן און ער מאכט דערפון וויין, איז די חילוק צווישן די ווערד פון טרויבן און וויין וואלט ער נישט באקומען, ווייל כל הגזלנים משלמים כשעת הגזילה, ס'איז דא א שינוי, right? יעדע מאל איינער טוט א שינוי, איך האב גע'גנב'עט פון דיך טרויבן, איך דארף דיך נישט צוריק געבן וויין, וויין איז ווערט דריי מאל אזויפיל ווי טרויבן, אבער סוף כל סוף די וויין איז קיינמאל נישט געווען דיינס. דאס איז קי גאנץ בבא קמא, אז די יסוד איז אז איך גנב עפעס פון דיך און איך מאך עס בעסער, אבער איך האב געמאכט א שינוי אין די עצם זאך, א irreversible שינוי, איז די הלכה איז אז איך בין קונה דאס וואס ס'ווערט בעסער און איך בין דיך שולדיג טרויבן, איך בין דיך שולדיג קיין וויין, איז אויב אזוי זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין אז דורכים אז אויב די ברידערס האבן גענומען די טאטע איבערגעלאזט טרויבן און די בכור האט מוחה געווען און זאגט איך לאז נישט מאכן וויין, ווייל איך וויל נעמען, איך וויל ערשט א חלוק און נאכדעם גיי איך מאכן וויין, אזוי בין איך מרוויח די גאנצע ריווח. מען האט אים נישט געוואלט געמאכט וויין anyway, זאגט די גמרא too bad, at the end of the day, מען גייט אים נישט זיין מער שולדיג ווי טרויבן, ווייל ס'איז געווען דא א שינוי, און אפילו ער איז א גנב איז מען אים שולדיג מער ווי טרויבן. דאס זאגט די גמרא. בכור שמכר מחובר, רבה מסתברא תלמיד רב אסי בענבים מבצרים זיתים ממוסקים. א מיניגער די טאטע איבערגעלאזט מחובר און מען האט עס תולש געווען. אבל דורכים לא, פארוואס וועגן ס'איז א שינוי? ורבי יוסי אומר אפילו דורכים, אפילו מען האט עס דורך געווען נאך אלץ גייט מען דארפן געבן פי שניים פאר די בכור פון די וויין. זאגט די גמרא דורכים? ווי קען זיין? מאי קרין והשתא חמרא? ס'איז דאך דא א שינוי. זאגט די גמרא ניין כדאמר רבי עקיבא חמא ליתן דמי היזק ענביו, אזוי ווי מר עקיבא חמא האט געזאגט א הלכה וואס מען גייט זען אין א מינוט, און ער האט איינגעזעצט די case פון דמי היזק ענביו, הכא נמי נותן לו דמי היזק ענביו. אז מען רעדט אין א case פון דמי היזק ענביו, דאס מיינט אז דורכים מיינט נישט אז מען געבט אים פון די וויין, דורכים מיינט אז אז אפילו אין א case ווי, נישט נאר אפילו, אז basically אז די גמרא גייט יעצט זאגן, לאמיר זען, היכי איתמר דרבי עקיבא חמא, ווי זאגט רבי עקיבא חמא די ענין פון דמי היזק ענביו, והא דאמר רב יהודה אמר שמואל, בכור ופשוט שהניח להם אביהם ענבים מבצרים זיתים ממוסקים, בכור נוטל פי שניים, אפילו דורכים. אה, זייער פשוט. ער זאגט דא די הלכה פון פריער, אז א בכור ופשוט וואס האבן געירשנט זייער טאטע, די טאטע האט איבערגעלאזט טרויבן, און מען האט עס גענומען און מען האט עס געפרעסט, איז די בכור נעמט פי שניים, אויב מען האט עס געטון אן רשות פון די בכור, גייט ער נעמען פי שניים אפילו פון די געפרעסטע. זאגט די גמרא ווי קען זיין, דורכים מעיקרא והשתא חמרא, אמר רבי עקיבא חמא, ליתן דמי היזק ענביו. דאס מיינט אזוי, ס'קען געשען דא צוויי זאכן. צוריק גיין צו אונזער מעשה, די בכור, די טאטע איז געשטארבן, די בכור האט מוחה געווען, ער זאגט איך וויל נעמען פאר ענק מאכן וויין דערפון, מ'האט אים נישט געוואלט מאכן וויין דערפון, איז צוויי זאכן קענען דא געשען, מ'קען מאכן וויין און די וויין זאל זיין ווערט יעצט דריי מאל אזויפיל, און אין אזא case ultimately איך קען נישט העלפן די בכור, ווייל כל הגזלנים משלמים כשעת הגזילה, איך קען אים נאר געבן וואס איז געווען ווערט פאר מ'האט עס געפרעסט, און ממילא ער גייט באקומען פי שניים פון טרויבן, איך קען אים נישט געבן מער פון דעם. אדער וואס קען געשען איז, אנשטאט זיין ווערט טויזנט דאלער, ס'קען ווערן spoiled, עס קען ווערן זיין ווערט 200 דאלער אזוי ווי חומץ. און דעמאלטס איז דאס איז נותן דמי היזק ענביו מיינט אז אפילו דורכים איז נאך אלץ גייסט אים אייביג דארפן געבן דמי היזק ענביו, מ'גייט אים אייביג דארפן געבן וואס איז ווערט טרויבן א מינוט פארן פרעסן, דאס מיינט דאס איז וואס די גמרא זאגט, אפילו דורכים איז אויכעט גיי איך אייביג דארפן געבן דמי היזק ענביו, דאס מיינט עס, דורכים מיינט נישט אז גייסט אים דארפן געבן פי שניים פון די וויין, ניין, דורכים מיינט אז ווען דאס איז דורך געווען גייסט אים דארפן געבן וואס די טרויבן איז ווייניגער געווארן, so דאס מיינט סיי ווען ס'ווערט וויין אז ס'ווערט ווען מער געלט, סיי ווען ס'ווערט חומץ נאכן דורך זיין און וועגן דורך זיין ווערט עס ווערט ווייניגער געלט, אין ביידע cases גייט מען דארפן געבן כל הגזלנים משלמים כשעת הגזילה, מ'גייט עס דארפן געבן אזוי ווי טרויבן. That's it, דאס איז וואס ער מיינט. איז יעצט פשוט לאמיר לאמיר אוועקשטעלן וואס מ'רעדט דא. א בחור האט מוחה געווען, און ער האט געזאגט איך וויל נעמען מיין פי שניים פאר ענק פאטשקענען מיט דעם, און די הלכה איז אז אין א אופן ווי ס'איז נישט געווען קיין שינוי אין די עצם זאך, למשל, טאטע איבערגעלאזט טרויבן און מ'האט עס אראפגעטשאפט, אין אזא case גייט ער באקומען פי שניים anyway, אפילו ס'איז יעצט ארויף value אין די טרויבן ווייל געטשאפטע טרויבן איז ווערט מער ווי נישט, איז גייט די בחור באקומען די value וואס נישט געווען דא קיין שינוי, אויב עס איז געווען א שינוי גייט די בחור באקומען פון א מינוט פאר די שינוי גייט ער באקומען פי שניים, אבער אויב עס איז געווען א שינוי too bad קען מען אים נישט העלפן. יעצט דאס איז בין א שינוי וואס האט עס בעסער געמאכט עס איז בין א שינוי וואס האט ערגער געמאכט. די גמרא ווייטער. אמר רב אסי, בכור שנטל חלק כפשוט ויתר. so א בכור וואס האט גענומען א חלק, so מ'האט צעטיילט דא ירושה. יעצט מ'האט נישט צעטיילט די גאנצע ירושה. די טאטע האט זיבן properties. און מ'צעטיילט די ערשטע property, און מ'באקומט א מיליאן דאלער. איז די בכור איז נישט תובע קיין פי שניים פון די ערשטע property. ער לאזט עס לויפן. מען צוטיילט זיך און יעדער איינער זעט מען צוטיילט even, פינף even חלקים, אנשטאטס די בכור זאל בעטן א זעקסטע פאר זיך, איז ער בעט נישט דאס, אלא איז אויב אזוי איז נישט נאר מוותר געווען זאגט די גמרא אין יענע הויז, אין יענע property, ער האט מוותר געווען אויף זיין פי שניים. גמרא גייט באלד זאגן די logic אין דעם, מאי ויתר, איז ר' פפא משמיה דרבא אמר ויתר באותה שדה, ר' פפא משמיה דרבא אמר ויתר בכל הנכסים כולם. ס'איז דא מחלוקת, האט ער מוותר געווען נאר אין די property, אדער מיט דעם וואס ער האט מוותר געווען אין די property האט ער מגלה דעת געווען אז ער איז מוותר אויף די גאנצע בכורה, יעצט וואס איז די מחלוקת? איז די גמרא פארשטייט אז די מחלוקת איז נישט אויב איינער איז מוחל אויף איין זאך צו ער מיינט מוחל זיין אויף די גאנצע, די גמרא פארשטייט מיט א פשטות אז ס'איז אזוי אז ווען איך האב א רעכט פאר א גאנצע פאר א גאנצע package און איך בין מוותר אויף מיין רעכט אין א חלק דערפון, האב איך בעצם מוותר געווען אויף די גאנצע זאך. די שאלה נאר איז אויב פאר מען האט זיך מחלק געווען מיט ירושה האט א בכור בעצם א חלק אין בכורה פאר מען צוטיילט זיך די ירושה אדער נישט. meaning אזוי, ווען באקומט די בכור זיין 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 פי שניים? ווען האט די תורה געגעבן פאר די בכור פי שניים? האט ער באקומען פי שניים automatically ווען די טאטע איז געשטארבן האט ער זוכה געווען פי שניים אין אלע נכסים? און אויב אין אזא case ער האט מוותר געווען אויף א חלק פון זיין פי שניים האט ער מוותר געווען אויף די גאנצע פי שניים? אדער ניין, יעדע מאל מען צוטיילט זיך אין עפעס, איז מען צוטיילט יעצט אין די הויז, יעצט קומט דיך פי שניים. וואס איז מיט די פי שניים פון די נעקסטע property? איך own עס נאכנישט, ווייל מען האט עס נאכנישט צוטיילט. ווען מען גייט צוטיילן יעדע בילדינג, יעדע בילדינג קומט זיך זיין פי שניים. ס'איז נישט פשט ווען דער טאטע איז געשטארבן האב איך באקומען פי שניים יעצט automatically אין אלע נכסים. פשט אזוי, אויב איך זאג ווען אז ווען דער טאטע איז געשטארבן האט דער בכור זוכה געווען פי שניים אין אלע נכסים אפילו פאר מען האט זיך צוטיילט אלע הייזער, איז די רגע האט מען מוותר געווען אין איינס האט מען מוותר געווען אין די גאנצע ווייל אזוי ארבעט עס. אויב דו ביסט מוותר אין א חלק ביסטו מוותר אין די גאנצע. די סיבה פארוואס צו זאגן נישט אזוי איז ווייל איך זאג אז ס'איז נישט דא אזא זאך, ווען דער טאטע איז געשטארבן האב איך נישט automatically באקומען פי שניים אין אלע נכסים, ווען דער טאטע איז געשטארבן האב איך גארנישט באקומען, ווען מ'האט זיך צוטיילט די בילדינג, פי שניים אין די ערשטע בילדינג. איז יעצט אויב איך בין מוותר אויף דעם, מוותר אויף דעם, וואס מיט יענע פי שניים, יענע פי שניים האב איך נאכנישט באקומען, איך קען נישט מוותר זיין עפעס איך האב נישט באקומען. דו געסט מיך א offer, I can turn it down. If you didn't give me the offer I can't turn it down. און וועגן דעם, און מיט דעם וואס איך האב I turned down די פי שניים אין די בילדינג, איך זאג גארנישט וועגן די פי שניים אין די נעקסטע בילדינג ווייל ס'האט מיך נאכנישט געאפערט. דאס דאס איז די גמרא, דאס איז אזוי דאס אזוי די גמרא מסביר די מחלוקת. די גמרא אזוי. לאמיר זען נאכאמאל. מאי ויתר, ר' פפא משמיה דרבא, ביידע ביידע תלמידים פון רבא ביידע זאגן בשם רבא. ר' פפא משמיה דרבא אמר ויתר באותה שדה, ר' פפא משמיה דרבא אמר ויתר בכל הנכסים כולם. ר' פפא משמיה דרבא אמר ויתר באותה שדה פארוואס קסבר אין לו לבכור קודם חלוקה, א בכור האט בעצם נישט קיין רעכט אין פי שניים קודם חלוקה, ומה דאתא לידיה אכיל אידך לא אכיל, דאס וואס מ'האט אים געאפערט, די בילדינג וואס מ'האט אים יעצט געגעבן, דאס האט ער מוחל געווען די פי שניים, דאס וואס מ'האט אים נישט געאפערט, דאס איז איז בכלל נישט זיינס ער זאל עס קענען turn ען down, און ממילא זאג איך אז ויתר נאר באותה שדה. ור' פפא משמיה דרבא אמר ניין ויתר בכל הנכסים כולם קסבר יש לבכור קודם חלוקה, ומדאכל בהא ומדאכל בהא אכיל בכולהו. די גמרא והדר ר' פפא ור' פפא וואס זיי זאגן ביידע נאך בשם רבא, נישט פשט זיי האבן געהערט פון רבא פארלערנען ביים שיעור אזוי, לאו בפירוש איתמר אלא מכללא איתמר, עס איז געווען א מעשה און פון די מעשה האבן זיי ביידע אפגעלערנט זייער שיטה. דההוא בכור דאזל זבין נכסי דידיה ודפשיט. א בכור האט פארקויפט זיינע נכסים אן קיין רשות פון זיין אנדערע ברודער, א בכור האט פארקויפט זיין חלק און די חלק פון זיין ברודער א פשוט. אזל יתמי, דאס איז סתם גניבה, יא? דאס האט נישט קיין רעכט, וואס איז מיר רעכט האסטו? דו האסט דו האסט consent, דו קענסט נישט פארקויפן יענעמ'ס דאס. אזל יתמי בני פשוט למיכל תמרי, מהני לקיחות. so די יתומים פון די אנדערע ברודער, so די אנדערע ברודער האט שוין נישט געלעבט, וועגן דעם האט דער בכור גענומען advantage, און זיינע קינדער זענען געגאנגען עסן די תמרים פון די פון די פון די פון די dates וואס וואס זיין זייער פעטער האט פארקויפט illegally. יעצט מחינהו האבן זיי געשלאגן. די ווער האט אים געשלאגן? די לוקח האט געשלאגן פאר די rightful owners פאר די בני פשוט. איז אמרו ליה קרובים למסתייה דזבינתו לנכסייהו למימחי נמי מחיתו להו נישט גענוג אז ענק האבן דא געקויפט, ענק האבן דא געטון א גניבה, ענק האבן דא געקויפט שלא בצדק, ענק האבן געקויפט די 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 palm tree, נאר ענק שלאגן פאר די rightful owners אז זיי קומען עס עסן, דאס איז וואס איז מיר מסביר, ס'איז דא כמה דרבים, געגאנגען אין תורה, אמר להו לא עשה ולא כלום, אז דער בחור האט גארנישט געטון, וואס מיינט גארנישט? איז ר' פפא און ר' פפי זענען ביידע געשטאנען דארט ביי די דין תורה, זענען ביידע תלמידים פון רבא, זיי האבן געזען ווי רבא זאגט לא אמר כלום, זענען ביידע ארויס מיט צוויי אנדערע הבנות וואס דער לא אמר ולא כלום מיינט, לא עשה ולא כלום. איינער האט געהאלטן אז לא עשה ולא כלום מיינט אז האסט נישט געקענט פארקויפן דיין ברודער'ס חלק. האלב האסט נישט געקענט, meaning נאר דיין ברודער'ס חלק האסט נישט געקענט פארקויפן, אבער דיין אייגענע meaning, ס'איז א באלאגאן דא, די רשב"ם מיט תוס', וואס? זיין האלב, יעצט נישט עכט זיין האלב, so זיין האלב האט ער אבער יא פארקויפט, די אנדערע האט דאס גארנישט געקענט פארקויפן, לאמיר זען, מעשה מודה עוסק איז בפלגא, מעשה בכולי, אז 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 ס'איז ער האט גארנישט געטון בכלל. אפילו אפילו אין זיין חלק הבכורה, meaning אז די שאלה דא איז, לאמיר זאגן אין ביידע חלק הפשוטים האט ער גארנישט געטון, פארוואס? ווייל נאך נישט געווען קיין חלוקת הירושה קענסטו נישט פארקויפן גארנישט, און ממילא אפילו אין זיין חלק, meaning אויב די אנדערע ברודער'ס חלק איז נישט פארקויפט איז יענעמ'ס חלק אויך נישט, דאס איז די פלגה. די שאלה דא איז, איז די חלק הבכורה איז דאס האט דאס אבער יא אדער דאס אויך נישט? וואס איז עס תלוי? ס'איז תלוי אויב די חלק בכורה איז געבינדן צו די חלק הפשוט. again, דאס איז די ווארט וואס מ'האט פריער געזען. ווען דער טאטע שטארבט, האט דער בכור באקומען פי שניים אפילו פאר מ'האט צוטיילט די ירושה, ווייל ווען ער איז געשטארבן האט ער automatically זוכה געווען פי שניים אין אלע נכסים. און ממילא ווען, again, דאס איז די שייכות מיט דער וואס גייט אזוי האלטן גייט האלטן אז בכור שוויתר ויתר בכל הנכסים כולם, ווייל פי שניים האט מען באקומען נאך פאר חלוקת הירושה, פי שניים איז אוטומאטיק. און ממילא איז אויב אזוי ווען איך האב עס פארקויפט איז די איז על כל פנים די חלק הפי שניים דאס איז יא פארקויפט געווארן ווען איך האב פארקויפט די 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 palm trees אדער ניין אדער די חלק הבכורה קומט נאכדעם וואס מען צוטיילט זיך ירושה און ממילא אויב די חלק הירושה איז נישט געגאנגען די חלק הפשוט איז נישט געגאנגען איז די חלק הבכורה אויך נישט געגאנגען. פארשטייסט ווי די צוויי זאכן זענען interconnected? meaning אזוי, ס'קומט דא איינער האט פארקויפט די גאנצע estate, און מיר קומען צו רב אין די תורה, רב האט געזאגט ער האט גארנישט געטון. וואס די אלע איז וואס מיינט ער האט גארנישט געטון? האט ער נאר גארנישט געטון בנוגע די ירושה, אדער האט ער אויך גארנישט געטון בנוגע די פי שניים? דאס איז געווען די שאלה דא. ניין מען רעדט נאר פון די חלק הפי שניים. פשט איז אזוי, די חלק פון נישט פי שניים האט ער גארנישט געטון, ווייל ווייל דו האסט דו קענסט דו קענסט דיך נישט צעטיילן אן דיין ברודער'ס consent, דו קענסט נישט פארקויפן דיין ברודער'ס זאכן, און ממילא איז די די חלק וואס איז נישט פי שניים, דאס איז זיכער פשוט אז ס'איז נישט אז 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 ס'איז גארנישט געטון, די שאלה איז האט ער אויך לא יסף ולא כלום בנוגע די חלק הפי שניים, וואס איז עס תלוי אין? ס'איז תלוי אויב א בכור own ט פי שניים פאר חלוקת הירושה, אויב א בכור own ט פי שניים פאר חלוקת הירושה דעמאלטס איז די חלק הבכורה האט ער גוט פארקויפט, אבער אויב פי שניים קומט נאכדעם וואס מ'צעטיילט זיך איז דעמאלטס איז אויב דו האסט נישט פארקויפט די ערשטע חלק קענסטו נישט פארקויפן די צווייטע חלק. און ממילא איז אזוי, דער וואס זאגט לא יסף ולא כלום און ער האט קיינמאל נישט פארקויפט גארנישט, ער האלט אז פי שניים איז א סניף צו ירושה, און אויב ס'איז נישטא קיין ירושה איז נישטא קיין פי שניים, און ער גייט האלטן אויב איינער איז מוותר אויף איין בילדינג האט נישט necessarily מוותר געווען אויף די נעקסטע בילדינג, פארוואס? ווייל מ'האט אים נאכנישט געאפערט נאכנישט געווען קיין חלוקה אין יענע בילדינג, און אויב אזוי איז נישטא קיין פי שניים האט ער נישט מוותר געווען אין דעם. אבער דער וואס האלט אז די פי שניים איז יא פארקויפט געווארן, אין דער case, ער האלט אז ס'איז יא פארקויפט געווארן, פארוואס? ווייל ער האלט די רגע די טאטע שטארבט האט די בכור automatically באקומען די גאנצע פי שניים, און וועגן דעם קען ער פארקויפן זיין פי שניים אפילו ער קען נישט פארקויפן זיין חלק הפשיטות. ער גייט האלטן אז א בכור וואס האט מוותר געווען אין איין חלק האט ער מוותר געווען אין די גאנצע זאך. שלחי מטעם, בכור שמכר קודם חלוקה לא יסף ולא כלום, או, אלמא אין לו לבכור קודם חלוקה. יא, זייער שיין. יא, אז א בכור וואס פאר חלוקת הירושה האט פארקויפט זיין חלק הבכורה, לא יסף ולא כלום, פארוואס? ווייל ער own ט עס נישט, ער קען נישט פארקויפן. והלכתא, יש לבכור קודם חלוקה. פיין, מען פסק'נט נישט אזוי ווי די ארץ ישראל, אונז פסק'ענען יש לבכור קודם חלוקה, און וועגן דעם, וואס גייט אויסקומען? גייט אויסקומען אזוי, אויב א בכור האט פארקויפט זיין חלק אין ירושה פארדעם, האט ער גוט געטון, על כל פנים זיין חלק האט ער געקענט פארקויפן, אויב ער האט מוותר געווען אין איין part פון די בכורה פאר די חלוקת הירושה, האט ער מוותר געווען בכל הנכסים כולם. מר זוטרא מדרישבא פליג בצנא דפלפלא בהדי אחין בשווה. מר זוטרא מדרישבא ער האט זיך צוטיילט און מען האט זיך צוטיילט די ירושה האט ער זיך צוטיילט אין פעפער האט ער זיך צוטיילט ער האט מוותר ער האט נישט גענומען פי שניים פון א basket פון פעפער ווען מען האט צוטיילט די ירושה אתא לקמיה דרב אשי אמר ליה הואיל וויתרת במקצת וויתרת בכל הנכסים כולם די טאטע האט איבערגעלאזט 10 מיליאן דאלער האסט מוותר געווען אויף 30 דאלער פון פעפער דו האסט מוותר געווען אין א גאנצע פי שניים אין אלע נכסים בכל הנכסים כולם פארוואס ווייל דאס איז אזוי ווי מען האט יעצט געפסקנט יש לבכור קודם חלוקה און אויב אזוי איז ויתר במקצת ויתר בכולו, און מ'וועט מוזן בלייבן. לעש אויס please. גערשי לעש אויס please.